lihat di vlog pertama ini aku mau review tempat makan di Bandung yang enak dan murah banget. Itu ada Jurik Bakso. Tempat ini adanya di Jalan Bandarsari nomor 7 Katapang Sawareang, Bandung. Oh iya teman-teman, aku di sini nggak sendiri nih, ditemani sama Septi. Selamat menonton semuanya. Baksonya, Mbak, kenalan dong Mbak, namanya siapa? Namanya siapa? Namanya Devani. Oh, Devani. Ini lagi buat bakso apa nih? Bakso cokor. Ini ada bakso cokor yang mau dibuat sama mbaknya. Ya teman-teman, kita langsung makan semuanya.
Mie hot dan ininya tuh baksonya tuh bakso ranjau segini tuh harganya 25.000, porsinya banyak banget. Sebenarnya kita udah punya, cuma karena masih ada porsinya. Oke dong. Jadi sebenarnya kita itu di sini udah makan semuanya dan bisa satu porsi lagi yang gede yang ini tuh kalau cowok itu makannya kayak gitu beda kalau sama kayak cewek. Like, comment, and subscribe. Okay.
komen, subscribe. subscribe. Thank you, bye.